bienvenidos a Estrellita, Juguetes y Sorpresas. Si es tu primera vez en mi canal, te invito a que te suscribas y actives la campanita para que no te pierdas ninguno de mis videos. En esta ocasión tengo 4 vasitos sorpresas de Sky y Marshall. Solo encontré estos 2 personajes de Patrulla de Cachorros o Paw Patrol. Me encantaron. Vean, aquí tengo a Sky y su vasito es de color rosa. A Marshall de color rojo. Está súper genial. Así que voy a estar empezando a descubrir las sorpresas que tenemos con Sky. Vamos a ver qué tenemos aquí. Oh, primero tenemos el slime. Este es de color verde. Vean, aquí está todo el slime que tenemos. Primero encontré aquí a Rocky de Super Pups. Viene con su antifaz y su capa de superhéroe. También tenemos un huevo sorpresa de las princesas de Disney. Vamos a ver qué sorpresa vamos a encontrar aquí. Aquí está el chocolate delicioso. Cucharita. Vamos a ver qué sorpresa tenemos aquí. Aquí está la lista de coleccionista, o es un flyer de las princesas, y al parecer nos salió un pequeño ratoncito. Este es de Cenicienta. ¿Sabes cómo se llama? Déjamelo en los comentarios. Vienen 3 piezas. También tiene este tenedor doblado y lo vamos a poner aquí. Ven, aquí está el ratoncito con el tenedor. Y por supuesto tenemos el slime verde. Ahora vamos con el vasito de Chase, del perrito bombero. Y aquí tenemos más slime color rosa. Aquí primero tenemos otro personaje de los Super Pups. Es Marshall, Super Marshall. También tenemos otra sorpresa. Es un huevo o una cápsula sorpresa de Mosh Mosh. Estas cápsulas son nuevas. Ven qué lindo se ve este unicornio de aquí. Vamos a ver cuáles son las sorpresas de estos Mosh Mosh. Vean, tenemos unas calcomanías súper lindas para pegarlas donde queramos. Viene con un listoncito. Viene con una guía de coleccionista. ¡Uy, qué lindo se ven todos! ¡Oh, vean esta ovejita! Aquí están todos los que podemos coleccionar. Un cupcake. ¿Esto qué es? Una donita, una galleta. ¡Ay! Aquí hay unicornios. Todos súper lindos. Es un ratón, me parece, y viene con un gatito. Estos están súper geniales porque vean. Por esta parte está el gatito. Ven, aquí le puse la cintita. Se ve súper lindo y lo puedes llevar a todos lados. Creo que esta parte se lo puedes sacar. ¡Ah! ¿Vieron eso? ¡Se rompió! Este es el gatito. No sé qué pasó, que se rompió. Vean, venía en esta burbuja. Ahora vamos con el otro vasito de Sky. Aquí tenemos el slime de color naranja. Vamos a ver qué sorpresas tenemos en este slime. Aquí ya tenemos nuestras sorpresas. Tenemos otro Super Pop. Esta vez es Zuma.
cápsula de Mosh Mosh. Vamos a ver si tenemos mejor suerte con este y este no se revienta o se rompe. ¿Cuál trae una cintita? Lista de coleccionista y unas calcomanías. Estas son diferentes. Está rosa en esta ocasión. Y aquí tenemos un pandita con ojitos de corazón. Y aquí nos sale otro pandita. ¡Qué genial! Es este de aquí, el número 25. El siguiente vasito de Marshall. Vean, tiene un slime azul. Vean, aquí está. Tenemos a Chase como Super Pop. Y tenemos otra cápsula sorpresa de Mosh Mosh. Cápsula amarilla. Lista de coleccionista y calcomanías. ¡Ay, vean qué lindo está este pollito! Una ladybug. Súper tiernos. Vamos a ver. Una bolsita azul. Y tenemos... Este es un osito y este un panda. Y aquí está. Y vamos a ver qué sorpresa tiene. Es... no lo puedo ver. Es algo de color azul. Salió fue este, el número 17. Y bueno amigos, aquí están las sorpresas que encontramos. 4 cachorritos de Super Pops, estos 3 amiguitos de Mosh Mosh y el pequeño ratoncito de Cenicienta. No olviden escribirme en los comentarios cuál de todas estas fueron sus sorpresas. Gracias por acompañarme. Recuerda que yo te espero aquí en mi siguiente video. Adiós.